Chini andolon mario phaikha amrokno chwng lamsogo. Chini sir Diyom chini kaham kwrwngno chwng lamsogo. Bubagra long live! Bubagra long live! Haino hai BJP no yakarwi nukhung tham kaijak eba eight voters tubuwi Tipra Mothani bana phai rok phaikha. Ang borokno ani wngwi, ha Bubagrani wngwi, Tipra Mothani wngwi lamsogo. And mo puila wngla mo hai kheno tebo BJP no yakarwi Tipra Mothani bana phai rom phainai. Tamni ano kwbang borok no phone khaijak. Borok BJP no yakarwi hani dophani bagwi chini ha Bubagrano logi rinani hinwi ano sajak borok. Ang jora manyani bagwi se, phiyaba VC election ni swkang tebo phainai, ang puito khlaio. Chini 11 Maharanipur Teliamura constituency o chwng uncontested no kwplai wngnai hinwi phainai VC o. Belai belai hambai.